Mae gyda fi fan hyn y delyn fach, fel y gwyddoch chi. Nawr, mae hon yn handi dros ben, mae, mae hon yn mynd i bŵt y car yn handi, chi'n bod? A ni'n gallu symud i o gwmpas y lle ac yn y blaen. Mae'n handi hefyd os byddai moyn bwyd weithiau. Mae'n digwydd paso car tatws. Na fe! Chi'n gweithio'n dda, Mrs Windsor, lan fan'na nawr. Twli'r daten ochr hyn a mae chips yn mas ochr hyn. Ond o'n i'n defnyddio hon Llundain i esbonio i rhai o'r Saeson yn Llundain sut oedd, um, sut o'n i'n canu penillion. A meddylwch chi bod chi'n gorfod esbonio rhywbeth fel 'na i gynulleidfa hollol Saesneg, ddim yn deall gair. A fi'n cofio ffrind a finne mynd lawr i le bach o'r enw Slough. O, ochr hyn sy'n siarp nawr. A gorfod esbonio iddyn nhw fel oedd canu, beth oedd canu penillion. My friend, my friend and me, o North oedden nhw. My friend and me, we are going to sing you penillion. Which is the singing of verses. My friend by there will play a hair, air, air, a air on the harp, harp, bachan, a harp, and I will join him halfway through. The song that he is playing and the song that we are singing are, is the same song, but is the different song. And the object of the exercise is for us both to finish together. So it's every man for himself in the middle, and God help us all at the end. It is called Cerdd Dant, tooth music. Ac o'n i'n canu darn bach iddyn nhw o'r enw Madog. Chi'n cofio darn Madog? Llongau Madog, Madog yn mynd i disgyfro America, ynte? Ac fel hyn, fel chi'n cofio'r darn, na chi? O, chi'n mynd i glywed eto. A fel hyn o'n i'n canu iddyn nhw, a wedyn i gyfieithu fe wedyn ni. O, gyda llaw, llwyn on yw'r alaw hon. The Ash Bush. Wele'n cychwyn dair ar ddeg o longau bach ar fore teg. Wele Madog ddewr ei fron, yn gapten ar y llynges hon, mynd y mae i roi ei droed ar le na welodd dyn erioed. Antur enbyd ydyw hon, ond Duw a'i deil o don i don. That was Welsh. Saesneg nawr. See them starting 10 and 3 of quite small ships on a dark blue sea. See old Madog brave his chest, as captain of the ship is dressed. Go he is to put his foot whenever before a foot was put. This is a venture very brave, and God will hold him from wave to wave.